Dawudi ni sawa pe kwe ndamuha 150. Amen. nawe niba wafasizwe nukuri ndi umuhamya Imana ijya inyura mu maturo ijya inyura mu gisirimba inyura mu ijambo protocole mudupfundurire kino giseke kinini dutanga ituro rya Dawudi avuye Nyakivara yaje gutarama turi abanyakigali mureke tumubibe mu ituro haleluya muze dutanga amaturo Ushambiri mwene wabo uyo alimwitani ushambiri mwene wabo mulozi mubandi uyo alimwitani ushambiri mwene wabo mulozi mubandi ushambiri mwene wabo uyo alimwitani ushambiri mwene wabo mulozi mubandi. Hallelujah. Hallelujah. Kubitamo mukunga baramubonye na gatatu bazomuheza indirimbo aririmbe Mane mu mugisha kweli curanga ba dawo curanga muririmbe ururime benshi banunesha imitima yacu. Haleluya. Twibutse imirimo myiza wakoze umunezero dufite none mwawe utukumbuje uw'ijuru banunesheje imitima yacu we twibutse imirimo myiza wakoze umunezero dufite none mwami utukumbuje uw'ijuru banunesheje imitima
nukuri twibutse imirimo myiza wakoze umunezero dufite none mwami udukumbuje w'ijuru hanunesheje imitima yacu amina twibutse imirimo myiza wakoze umunezero dufite none mwami nukuri dufatanye gucuta hanunesheje imitima yacu twibutse imirimo myiza wakoze umunezero dufite none haleluya udukumbuje w'ijuru dufite isezerano imana ihoraho guwatore ubukwe umwana w'intama dufite isezerano imana ihoraho guwatore ubukwe umwana w'intama dufite isezerano imana ihoraho guwatore ubukwe tuzamura ibiganza yemewe umwana w'intama gufite isezerano imana ihoraho guwatore ubukwe umwana w'intama gufite isezerano gufite isezerano gufite isezerano guwatore ubukwe umwana w'intama
reka mvuge ijambo umwuka mbwira. Mwigire hirya. Muzamwigira hirya hano. Turi mu gitaramo cyagira uzoza ukwazika, turi mu gitaramo. Ni amahoro ya Yesu. Protokole mudupfundurire kino giseke kinini, dutanga ituro rya Dawudi. Dawudi avuye Nyakivara yaje gutarama, turi abanyakigali, mureke tumubibe mu ituro. Haleluya! Muze dutanga amaturo yo guhesha Dawudi umugisha. Abadukurikira online nyarababwiye njewe, nimuzajya mubona hari aho Imana igiye kunyura yabitubwiye, uzuhaba ibituro birashoboka ko icyifuzo wazanye ari aho cyonyura. Mutambuke muze mutange ituro rya Dawudi, mwihute mugire vuba, natwe turi hano hejuru mutanga amaturo. Uzi kuva Nyakivara kandi mu cyumweru gishize yari ari hano aravuga ngo nzoza mu ijoro ry'ubusabane tubane. Umuntu nagukunda uzajya umukunda dabo. Dawudi aradukunda. Kuva Nyakivara n'imodoka kabiri mu cyumweru ntabwo ari ikintu coroshe, usibye umuhamagaro w'Imana. Nimba mu kabare bajya bagabirana banezerewe inzoga, twebwe ni gute twonezerwa mu nzu y'Imana? Kidutange amaturo. Imana ibaha umugisha barimo babikora. Imana ibaha umugisha. Haleluya. Yego. Dawudi ni sawa pe. Ndamuha 150. Amen. Nawe nimba wafasizwe nukuri ndi umuhamya. Imana ijya inyura mu maturo, ijya inyura mu gisirimba, inyura mu ijambo, inyura mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Upfa kuba wabihishuriwe. Haleluya! Ngaho ngera Dawudi we amaturo agumaze. Kanda bugingo. Yego. Tukomeze ijambo. Zamuka ba. Umva. Wagira usanga nimero yiwe. Umva.
Tamuruka mu izina rya Yesu. Tamuruka mu izina rya Yesu. Aba. Yeah! Tengeneza baba, tengeneza baba. Tamu la limesa dua tanda la kite. Ebima, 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 ebima. Ebima, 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 ebima. Ebima, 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 ebima. Amen. Keti chini. Mungu awabariki sana. baho umugisha. Esther bamuheze mikoro atange haleluya. Na Freddy yansabye haleluya bakiyabaramye arambwira ngo igihensha kubwiriza cyose ngo mukope haleluya. Hallelujah. Freddy eza Esther tange nituma mumubekingisha. Yesu ashimwe. Hallelujah. Yesu wacu. Sinamba mu mwezi w'ingaji uzakore. Hallelujah.